Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie maiv hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh biux mengh Ziouv ganh nyei en, yaac maiv mengh baeqc weic haaix diuc Ziouv nzaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Yie maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix bun yie maiv sienx fim. Weic haaix diuc yie sienx Ziouv nyei waac, Ziouv zipv jienv youh camv haic. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Yie maiv hiuv Singx Lingh hnangv haaix nor bun yie hiuv duqv zuiz-mingh, yaac zoux haaix nyungc muangx Ziouv nyei waac liuz bun yie bungx hnyouv Ziouv. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Yie maiv hiuv haaix zanc Ziouv aengx daaih, lungh hnoi fai lungh muonz zanc, fai zuov taux jiex seix nyei ziangh hoc, cingx buangh Ziouv yiem tin-dorngh. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Weic zuiz a'hnoi nyei mienh ga'nziex Yesu yiem naaiv zuoqc meih. Ninh oix njoux meih bun meih baengh orn, zien oix meih daaih sienx ninh. Gaanv daaih sienx ninh, gaanv daaih sienx ninh, ih zanc gaanv daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax-dingh daaih, bun nziaamv nzengc meih zuoqc jaax. Njoux en taux daaih maaih dunh zuoqc lauh, zien oix meih daaih sienx ninh. Gaanv daaih sienx ninh, gaanv daaih sienx ninh, ih zanc gaanv daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. tin-dorngh nyei gaengh, bun zuiz-mienh haih bieqc mingh. Kungx maaih ninh hnangv haih njoux zuiz-mienh, zien noic meih daaih sienx ninh. Ganh daaih sienx ninh, ganh daaih sienx ninh, ih zanc ganh daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Maaih lauh guei seix nyei ziangh hoc taux, meih oix mingh haaix norm dorngx? Maaih sienx nyei mienh oix ndortv deic nyuoqc, sienx ninh nyei faaux tin-dorngh. Ganh daaih sienx ninh, ganh daaih sienx ninh, ih zanc ganh daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Ziouv Yesu se dongh yie hnamv jiex, gauh camv maengc caux yie gorx-youz. Tov bun yie yangh ninh jienv Njoux Ziouv, tov ganh jiex taux yie jiex seix. Tov yiem fatv Ziouv Yesu, tov yiem fatv Ziouv Yesu. Yie maengc yietc zeiz yiem naaiv baamh gen, yie tov yangh ninh Ziouv Yesu. Maaih oix douc baamh gen nyei njien-youh, fai douc maaih mengh dauh mengh hlo. Maaih gunv buangh kouv yie yaac a'hneiv, oix caux Ziouv juangc siou kouv naanc. Tov yiem fatv Ziouv Yesu, tov yiem fatv Ziouv Yesu. Maaih gunv buangh kouv naanc ndongc haaix camv, yie tov yiem ninh Ziouv Yesu. Maaih kuonx naanc hnyouv Ziouv gamh nziex haic, tov Ziouv ken jienv yie nyei buoz. Dongh tin-dorngh gaengh koi jienv zipv yie, tov bun yie mingh ninh jienv Ziouv. Tov yiem fatv Ziouv Yesu, tov yiem fatv Ziouv Yesu. Dongh tin-dorngh guoqv gaengh koi wuov zanc, yie tov yiem ninh Ziouv Yesu. O bieqc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv goux jiex mbuo baengh baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc, juangc jienv naaiv ceng Ziouv, tov Ziouv tengx jienv mbuo maaih baengh orn yaac maaih sing-qiex nyei ceng Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou bun ninh maaih qaqv zuonx doz gorngv Ziouv kuv fienx orn ninh mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen gengh mau haic, maiv qaqv. Yie mbuo zungv hnoi-hnoi qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx jienv mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, maiv gunv yie mbuo lungh hnoi mingh haaix, Ziouv goux jauv, yie mbuo lungh muonz bueix njiec, jiex jienv nzingc haiv buatc nyungc, mv baac Ziouv mv bueix njormh. Ziouv mangc jienv yie mbuo laanh laanh mienh, yie mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv goux jienv norm-norm ziangh hoc, goux jienv yie mbuo nyei zaux-mbiec, goux jienv yie mbuo nyei biauv, yie mbuo nyei jauv zaangc lo haic. Laengz zingh Ziouv zoux yie mbuo daux gaux dorngx, zoux yie mbuo maaih lamh hnamv nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. A'hneiv Ziouv, ih zanc yie mbuo duqv yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh noic zuqc bun Ziouv ganh youh dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. corc ganh bun Tin-Hungh. Hnangv nziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv gorx-youz mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic ziex duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv hoqc taux siec norm jiu-baang yiem naaiv Laauc Yaangh Sou oc. Yiem Laauc Yaangh Sou 2 zaang mingh taux 3 zaang naaic siec norm jiu-baang yiem naaiv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mv deix siec norm jiu-baang yiem wuov Turkey wuov norm deic-bung. Yesu heuc Yo^han fiev fienx mingh bun ninh mbuo norm siec norm jiu-baang nor. Mv deix siec norm jiu-baang naaic yiem Yo^han nyei ziangh hoc naaic benx fangx oc, div taux doix-doic mienh yaac doix-doic jiu-baang. Ih zanc mbuo mangc mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei lungh ndiev nor, mv deix siec setv siec nzangh jiu-baang naaic maaih nyei. Naaiv benx fangx bun mbuo mangc taux hnangv naaiv, mv maaih yietc norm jiu-baang fih hnangv. Zoux nyei sic yaac mv fih hnangv oc, ninh mbuo sienx fim yaac mv fih hnangv, buatc nyei juoqc setv yaac mv fih hnangv oc, ninh mbuo mv maaih fih hnangv. Mbuo nyei maengc, mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh benx jiu-baang mienh oc, mbuo oix zuangv haaix nyungc jiu-baang, mbuo oix zuotc haaix nyungc mienh, mbuo oix mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor. Jangx jienv oc, Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv yiem Maa^laa^ki Sou 3 zaang 6 yiemc ninh gorngv oc, Tin-Hungh yietc liuz maiv yienc. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv yienc oc. Liuz yiem Hipv^lu Sou 13 zaang 8 yiemc ninh gorngv Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv. Naaiv mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh oc, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mv baac jiu-baang caux sienx fim naaic mv fih hnangv oc. Mbuo mv haih gorngv, Ov, norm jiu-baang caux norm jiu-baang zeiz lorqc, mbuo mingh haaix ndau baac zeiz nyei. Sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic dongh wuov dauh oc. Mv baac doqc Ging-Sou mienh, jiu-baang mienh, ninh mbuo sienx mv fih hnangv. Mv norm jiu-baang caux norm jiu-baang mv fih hnangv. Mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou mv deix i zaang Ging-Sou nor, mbuo buatc maaih siec norm jiu-baang. Liuz siec setv oc, siec nzangh mienh mv fih hnangv. Liuz mbuo mv duqv zuotc oc dongh mv benx nyei jiu-baang, mv baac mbuo zuqc zuotc dongh longx nyei jiu-baang oc. Corc mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh wuov Laauc Yaangh Sou 2 zaang 12 yiemc taux 17 yiemc oc. Ih hnoi yie gorngv taux oc, Janx nyei waac gorngv the church in Pergamum, siec norm jiu-baang naaiv benx da'faam ginc oc. Ih hnoi benx Begamam jiu-baang oc, benx da'faam ginc. Mbuo hoqc taux Laauc Yaangh Sou 2 zaang 12 yiemc mingh taux 17 yiemc, Revelation chapter 2, verse 12 to 17. Corc mbuo buatc nzengc nor mbuo doqc oc, Laauc Yaangh Sou 2 zaang 12 yiemc mingh taux 17 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc fiev fienx bun Begamam jiu-baang nyei fin-mienh, mbuox ninh maaih zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih yiem nyei dorngx se Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx. Mv baac meih kaux wuonv yie nyei mengh yaac maiv guangc yie, corc sienx yie, maiv gunv yie nyei ziepc zuoqv nyei zorng-zengx, An^ti^mbatc, yiem meih mbuo mbu'ndongx, dongh Saadaan yiem wuov norm dorngx, zuqc daix daic. Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih. Yiem naaic maaih deix mienh gan Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz. Loz-hnoi Mbaa^laa^am njaaux Mbaalakc dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz, nduov ninh mbuo nyanc ziec jiez bun miuc-fangx nyei ga'naaiv yaac zoux buangh liouh nyei sic. Yiem meih naaic yaac maaih deix gan Ni^go^lau wuov jauv mienh njaaux nyei leiz. Hnangv naaic, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Maiv zeiz aeqv, yie oix siepv-siepv nyei mingh meih naaic, longc yiem yie nyei nzuih cuotv wuov zung nzuqc ndaauv caux wuov deix mienh mborqv jaax. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh nor, yie oix zorqv deix bingx jienv nyei maa^naa bun ninh, yaac oix bun norm la'bieiv-baeqc. Naaiv norm la'bieiv fiev jienv siang-mbuox. Cuotv liuz duqv zipv la'bieiv wuov dauh, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv wuov norm mbuox. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac, bun yie mbuo maaih qangx hoqc taux mv deix siec norm jiu-baang. Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux doix-doix gitv-gitv lungh ndiev, mv gunv ih zanc yie mbuo buatc camv gorx mv deix ziex setv jiu-baang naaiv maaih nyei. Mv baac maaih nduqc i norm jiu-baang Ziouv a'hneiv jiu-baang. Weic naaiv yie mbuo zuqc zuotc taux deix i norm jiu-baang, bun yie mbuo zuotc ninh mbuo, bun yie mbuo ei jienv ninh mbuo nyungc zoux, weic yie mbuo oix bun Ziouv a'hneiv. Dongh waaic jiu-baang maaih ziex nyungc juoqc setv waaic jauv cuotv daaih yiem jiu-baang wuov gitv lungh ndiev ih gitv yaac maaih fih hnangv nyei. Weic naaiv bun yie mbuo zaah mangc gaax yie mbuo ganh jiu-baang, zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc, weic zuqc sienx Ziouv nyei mienh se benx jiu-baang, mv zeiz dorngx. Weic naaiv Zaangc Diex, meih heuc yie mbuo yiem hmuangx cuotv daaih yiem meih nyei njang, weic bun yie mbuo haih fu-sux, weic bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex. Norm jiu-baang nyei juoqc setv, norm jiu-baang nyei ziex nyungc mbiuv camv nyei buatc cing yiem naaiv I^gitv lungh ndiev, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo haih simv nqoi, buatc yie mbuo buatc taux naaiv deix nyungc zeiv liuz, bun yie mbuo simv nqoi mv duqv zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Weic naaiv Zaangc Diex, se gorngv haaix dauh zuotc ninh mbuo nyungc zoux deix, bun ninh mbuo muangx jienv Ziouv waac, donv ninh mbuo nyei waac, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Zaangc Diex, meih gorngv heuc mbuo haaix dauh maaih norm baeng norm muangx, weic zuqc meih nyei waac bun taux mouz laanh mienh, mouz doic jiu-baang. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux deix, aamen. Hnangv yie gorngv nor, ih hnoi mbuo hoqc taux oc, da'faam norm jiu-baang. Norm jiu-baang naaiv mbuo heuc Begamom jiu-baang nor. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv nzutc baav naaic mbuo mv mangc taux deic zepv fai gorngv wuov ninh mbuo nyei map nor, mbuo mv nangc hiuv duqv nyei. Naaiv norm mv deix zungv jiu-baang mbuo hoqc taux siec norm jiu-baang naaic, yiem norm deic-bung heuc Turkey oc. Ih zanc mbuo doqc taux naaic. Liuz nor yiem naaiv naaic mbuo buatc taux norm jiu-baang nor, leih Semana jiu-baang oc, mv nangc go. Jiex daaih mbuo hoqc taux oc, Semana jiu-baang ninh mbuo zuqc diev kouv jiu-baang oc. Norm jiu-baang naaiv leih norm jiu-baang buatc 20 mile deix dorngx. Mv baac liuz norm jiu-baang leih E^fe^so jiu-baang 100 mile deix dorngx. E^fe^so Zingh mbuo buatc nitv jienv wuov koiv hlen nyei. Liuz wuov zuqc hnoi nor bieqc aengx gauh bieqc ndau gauh ndo deix benx Saa^me^naa jiu-baang oc. Yiem naaic aengx bieqc gauh ndo deix benx Begamam jiu-baang. Yesu gorngv taux sienx ninh nyei mienh oc, naaiv ninh gorngv taux norm jiu-baang naaiv benx guei baamh gen nyei jiu-baang. Norm jiu-baang naaiv daaih se gorngv mbuo hoqc taux simv nqoi nor, mbuo simv nqoi mv duqv zuotc norm jiu-baang nyei nyungc. Jiex daaih mbuo hoqc taux Semana jiu-baang oc, diev kouv nyei jiu-baang. Norm jiu-baang mbuo zuqc zuotc. Norm jiu-baang ih hnoi mbuo hoqc jiu-baang nor, Begamam jiu-baang naaic mbuo zuqc simv nqoi mv duqv zuotc ninh mbuo nyungc, weic zuqc norm jiu-baang naaiv guei baamh gen nyei jiu-baang. Yiem Yo^han Sou 15 zaang 19 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo cuotv daaih. Weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Ninh gorngv, se gorngv mbuo mv ei baamh gen nyei jauv, guei baamh gen naaiv maaih leiz gorngv zuotc baamh gen nyei jauv zoux, ei ninh mbuo fingx, ei ninh mbuo deic-bung, ei ninh mbuo lingc, ei ninh mbuo leiz. Ninh gorngv se gorngv mbuo ei jienv ninh mbuo zoux nor, ninh mbuo a'hneiv mbuo nyei lorqc. Mv baac se gorngv mbuo mv ei ninh mbuo nor, ninh mbuo nzorng. Weic naaiv mbuo buatc norm-norm deic-bung dongh ninh mbuo hoic sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic dongh ei Tin-Hungh nyei waac mienh naaic ninh mbuo zoux longx nyei sic oc, zoux kuv sic hnangv. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo buatc hungh jaa, buatc mienh kungx nzorng kungx hoic ninh mbuo oc. Naaiv naaic mbuo buatc naaic cing oc, ninh mv zeiz nzorng mbuo lorqc, ninh mbuo nzorng mbuo zaangc nyei Ziouv. Liuz weic zuqc ninh mbuo nzorng mbuo zaangc nyei Ziouv oc, weic zuqc mbuo zaangc Ziouv nuqv taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi naaic se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo nyei maengc yaac nuqv taux ninh mbuo zoux nyei jauv, wuov zuqc ninh mbuo nzorng fih hnangv nyei oc. Sienx Yesu nyei mienh ninh gorngv mv haih gorngv bun baamh gen nyei jauv zoux gauh jienv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv naaic eix leiz naaic norm jiu-baang hnangv nor, ninh mbuo bun baamh gen nyei jauv zoux gauh jienv Tin-Hungh nyei jauv. Liuz mv horpc zuqc zuotc, mv horpc zuqc guei baamh gen oc. Hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic ninh gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Ninh gorngv heuc mbuo mv duqv zuotc baamh gen nyei jauv oc. Yo^han naaic ninh mengh gorngv, Yo^han mengh gorngv sienx Yesu nyei mienh naaic oix zuqc simv nqoi mv dungx guei baamh gen oc. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc taux 17 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo, zoux maux nyei. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih, maiv zeiz yiem Zaangc Diex. Baamh gen caux baamh gen nyei yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh. Mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, hnangv ih jaax oc, mbuo buatc camv gorx jiu-baang. Se gorngv mbuo mangc gaax mbuo nyei deic-bung, mbuo mangc gaax mbuo mienh Iu-Mienh jiu-baang, mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang naaic zuotc haaix nyungc, haaix nyungc gauh camv jiex oc. Norm jiu-baang nyei mbiuv oc, mbuo buatc taux camv jiex mbuo mienh nyei jiu-baang naaic hnangv Mbe^gaa^mam jiu-baang nor, mv muangx Yesu donv nyei waac, mv muangx Yesu hemx nyei waac, mbuo guei baamh gen, mbuo hanc baamh gen nyei ga'naaiv. Naaiv daaih hnangv zoux mv cing-nzengc jauv, zoux waaic nyei sic. Naaiv yietc zungv naaiv hnangv nor, mbuo mv muangx zien leiz, mv baac mbuo muangx jaav nyei mienh njaaux jaav jauv daaih nduov mbuo hnangv nor. Yesu ninh gorngv ninh se dongh maaih i maengx nzuqc laic. I maengx nzuqc laic oc, yiem ninh nzuih cuotv daaih oc, nzuqc ndaauv laic nyei i maengx oc. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh caux mbuo mborqv jaax. Ninh gorngv taux naaiv, ninh gorngv zorqv mbuo mv goiv hnyouv nor, mbuo oix juangc jienv hoqc taux Yesu hatc nyei waac, Yesu ceng nyei waac. Nzunc nzunc oc, ninh ceng ndaangc, ninh hatc, ninh ceng. Ninh gorngv hemx oc, mv baac maaih i norm jiu-baang mv zuqc hemx. Ninh gorngv hemx liuz, mv daaih gorngv ninh gorngv hemx hnangv oc. Ninh gorngv hemx liuz nor, ninh hnangv nor, ninh kuinx ninh mbuo, ninh zorc ninh mbuo, ninh bun ninh mbuo gorngv, mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo duqv nyei zingh nyeic hnangv nor. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nor, mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic? Mv deix siec norm jiu-baang naaiv ninh fiev naaic hnangv nor. Liuz nor mbuo mangc gaax ninh jiez gorn hnangv nor, hatc nyei waac caux ceng nyei waac oc. Hatc caux ceng, Mbe^gaa^mam jiu-baang yiem Laauc Yaangh Sou 2 zaang 12 yiemc taux 13 ninh gorngv hatc naaic haaix dauh oc? Hatc caux ceng nyei mienh naaic Yesu oc. Yesu heuc Yo^han fiev, ninh gorngv, Meih oix zuqc fiev fienx bun Mbe^gaa^mam jiu-baang nyei fin-mienh, bun zunh doz mienh oc. Fiev mingh bun ninh mbuo zunh doz mienh, dorh jiu-baang nyei mienh, mbuox ninh mbuo hnangv nor gorngv, maaih i maengx nzuqc laic oc, i maengx laic nyei nzuqc ndaauv wuov dauh hnangv naaiv gorngv, Yesu oc, bun fangx mbuo mangc gorngv ninh se maaih i maengx laic nyei nzuqc ndaauv. Ninh gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih nyei Ziouv oc, naaiv ninh nanv jienv i maengx laic nyei nzuqc. Naaiv ninh nyei waac nyei, Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic. Hipv^lu Sou 4 zaang 12 gorngv Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex i maengx nzuqc, i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh nyei hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Mbuo buatc Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc gorngv naaiv Ziouv nyei waac hnangv nor. Yesu gorngv nyei waac hnangv nor laic, hnangv naaiv nzuqc laic nzopv taux hnangv nor nyei. Baulo ninh gorngv Singx Lingh se nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. E^fe^so Sou 6 zaang 17 yiemc ninh gorngv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv naaic benx fangx gorngv taux Ziouv Yesu nyei waac naaic maaih qaqv caux maaih hatc maaz. Maaih qaqv caux maaih hatc maaz oc, haih nzopv bieqc duqv ndo jiex nyei dorngx. Naaiv naaic haih siemv zuiz yaac haih njoux oc. Ninh nyei waac hnangv, Tin-Hungh nyei waac naaic haih siemv mbuo zuiz oc. Ninh nyei waac yaac haih njoux mbuo fih hnangv nyei. Naaiv naaic hnangv daan hnangv nor mbuo buatc taux naaiv naaic benx siemv zuiz oc, bun taux Mbe^gaa^mam jiu-baang oc, ninh mbuo zuqc dingc zuiz caux mv goiv hnyouv. Ninh gorngv yiem i, ninh gorngv maaih yiem i bung oc, i maengx laic oc. Ninh gorngv norm jiu-baang naaiv, ninh gorngv norm jiu-baang naaiv mbuo zuqc hiuv duqv oc, ninh mbuo yiem nyei dorngx naaic, zorqv mbuo mangc taux ninh mbuo nyei deic-zepv nor, norm jiu-baang naaiv i bung i maengx oc, weih gormx nzengc mienh zoux waaic nyei dorngx. Naaic hnangv nor nyei, i bung i maengx oc, i bung i maengx naaic, norm jiu-baang naaiv weih gormx ninh mbuo maaih mienh camv zaangc zienh, maaih mienh camv oc, zanc-zanc zoux waaic sic liuz zanc-zanc yuoqc ninh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, norm jiu-baang naaiv leih E^fe^so jiu-baang 100 mai oc, leih Se^me^naa naaic 20 mai deix dorngx, benx yietc norm jienv nyei mungv. Ninh mbuo gorngv zinh ndaangc ninh mbuo wetv kuotv cuotv daaih oc, ninh mbuo gorngv norm jiu-baang naaiv zeiv zinh ndaangc naaic ninh mbuo cuotv daaih ninh mbuo gorngv heuc zeiv fiev nzaangc nyei zeiv nor, yiem norm mungv oc, ninh mbuo jiez gorn cuotv daaih. Mv daan hnangv, ninh mbuo gorngv zinh ndaangc ninh mbuo lorz cuotv oc, yiem naaiv deic-bung lungh ndiev naaic, sou camv jiex fiev cuotv daaih nyei sou ninh mbuo siou jienv naaic yiem norm mungv. So norm mungv naaiv benx yietc norm mungv dongh kauv hoqc nyei mungv, maaih mienh camv gorx ziex fingx ziex nyungc mienh daaih gapv zunv daaih yiem naaiv hoqc oc. Liuz weic zuqc maaih mienh camv gapv zunv nor, ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, ziex nyungc oc, ziex nyungc horpc hoic zuqc ninh mbuo nyei sic hnangv nor. Liuz jiez gorn oc, Yesu gorngv, yie hatc oc, ninh gorngv hatc fiev fienx bun norm jiu-baang. Liuz ninh hatc daaih gorngv, ninh gorngv Yesu jiez gorn ninh ceng ninh mbuo ndaangc oc, ninh gorngv Yesu ceng Mbe^gaa^mam jiu-baang, ninh gorngv, yie hiuv duqv meih yiem nyei dorngx se Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx. Mv baac meih kaux wuonv yie nyei mengh yaac maiv guangc yie corc sienx yie. Maiv gunv yie nyei ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh, An^ti^mbatc, yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx, dongh Saadaan yiem nyei dorngx, zuqc daix daic. Mbuo yiem nyei dorngx naaic, Meiv Guoqv deic-bung naaic, mbuo mv zeiz hnangv nor, mv zeiz mienv yiem nyei dorngx oc. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor, yiem Laauc Yaangh Sou 2 zaang 13 yiemc naaiv, mv gunv mbuo yiem nyei dorngx naaic aqc nyei oc, ih zanc aqc deix nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mv haih beiv taux dieh norm deic-bung oc. Maaih naaiv naaic gorngv taux mienv yiem nyei dorngx naaic, mienv nyei hungh yiem nyei weic naaiv maaih leiz gorngv ninh mbuo yiem norm dorngx naaiv, mienv nyei hungh fai Saadaan nyei naaic, yiem nyei weic naaic, ninh mbuo taaih Saadaan nyei dorngx, ninh mbuo zaangc zienh nyei dorngx, benx domh zaangc nyei dorngx. Zorqv mbuo yiem mbuo nyei saengv naaiv, yiem mbuo nyei mungv naaiv, mv gunv ndongc haaix baac mv haih beiv taux naaic. Yiem dieh norm deic-bung mbuo buatc taux ninh mbuo hoic sienx Tin-Hungh mienh zungv hnangv nor. Mv baac naaiv norm mungv naaiv, ninh mbuo naaic, mienv nyei hungh nyei mbuox naaic, benx ninh mbuo ceng, benx ninh mbuo taaih. Yie gorngv maaih sou camv nor, mbuo jangx duqv oc. Ziex fingx mienh, ziex guoqv mienh, dongh ninh mbuo guai mienh daaih naaiv gapv zunv hoqc nyei dorngx. Zoux ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, zaangc ziex nyungc oc. Ninh mbuo yiem wuov naaic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo naaic maaih zaangc naang. Maaih nyungc zaangc naang ih zanc mbuo buatc zaangc zienh nyei mienh naaic camv gorngv ninh mbuo longc naang oc. Zinh ndaangc mbuo buatc naaic gorngv mienv nyei hungh zoux nyei gong oc, tong taux naang wuov, mbuo buatc taux nduov Aa^ndam caux Haawaa wuov. Ih zanc mbuo buatc zaangc zienh ziex nyungc haaix nyungc baac dongh ninh mbuo leih Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo longc naang zoux ninh mbuo nyei zaangc nyei jauv. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo norm laangz zongc maaih norm dorngx ninh mbuo zaangc naang nyei dorngx. Norm dorngx norm naang nor, ninh mbuo zorqv naang daaih buangv nzengc daaih yiem jienv ninh mbuo zaangc nyei biauv oc. Ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei, ninh mbuo zaangc nyei zienh nyei biauv nyei, norm biauv naaiv ninh mbuo heuc zaangc naang nor. Gu'nyuoz naaic norm biauv naaic ziangh norm biauv buangv nzengc ziex setv ziex nzangh naang. Ninh mbuo sienx gorngv oc, ninh mbuo sienx gorngv se gorngv meih oix meih baengc longx, mingh bueix jienv norm biauv oc, norm zienh nyei biauv gu'nyuoz bun naang njangx mingh njangx meih daaih oc. Ninh nor meih baengc haih longx weic zuqc ninh mbuo zaangc naang. M'daaih I^gitv lungh ndiev mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung, maaih deix mienh ninh mbuo zaangc naang wuov, ninh mbuo gorngv meih maaih sienx fim nor, ninh mbuo doqc Ging-Sou yietc yiemc ninh gorngv, se gorngv meih maaih sienx fim nor, meih nanv naang-doqc, naang-doqc mv nyorqv meih nor oc. Nyei hnoi ninh mbuo cuotv daaih domh kaux, ninh mbuo gorngv taux gorngv domh bom mengh fienx, ninh mbuo gorngv ih zanc maaih setv mienh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv hnangv nor, haaix dauh maaih sienx fim, zorqv jienv rattlesnake dongh nyungc naang dueiv caev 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 nyungc naang wuov oc, zorqv daaih dapv jienv longh. Haaix dauh maaih sienx fim bun jienv mingh yiem ninh mbuo buoqc zaangc dorngx oc, haaix dauh zuqc lom naaic. Mv maaih sienx fim mienh maiv doic lom, maaih sienx fim lom, naang-doqc nyorqv mv mutv mv daic nor. Maaih deix nyorqv liuz mingh ndie-sai biauv gorngv mv maaih sienx fim nor, maaih deix nyorqv daic liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo sux doic aqv oc. Sienx ei Ging-Sou jauv mbuo mangc taux yiem naaiv deic-bung oc, yiem mbuo deic-bung oc, sienx pien ninh mv oix, zien nyei jauv ninh mv oix ei oc, haaix nyungc jaav jauv ninh mbuo daaih sienx deix jauv. Liuz naaiv nor, weic naaiv ninh gorngv ndongc naaic oc, mbuo yiem nyei dorngx naaic gengh mv hungh hec. Mv hungh hec bun ninh mbuo zaangc Ziouv, weic zuqc ninh mbuo maaih mienh zaangc zienh yiem norm deic-bung. Yiem mbuo deic-bung naaiv gengh hungh hec gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh oc, zeiz hnangv. Ih zanc norm ziangh hoc corc bun mbuo duqv bungx nqoi, mbuo haih zueiz jienv naaiv. Ih hnoi mbuo haaix dauh daaih naaiv mbuo nzauh jienv gorngv mienh zorqv mbuo wuonx, maiv haaix dauh oc. Mv baac yiem wuov deic-bung ninh mbuo zungv daix oc. Haaix dauh sienx ei Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv daix. Maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Antibatc nor, mv dauh mienh ninh mbuo mv hiuv duqv yietc nyungc taux ninh maengc. Yiem ninh mbuo mbu'ndongx oc, dongh Saadaan yiem nyei dorngx zuqc daix daic. Mv dauh mienh naaiv deix baav ninh mbuo dorh jiu-baang mienh fai ni, ninh mbuo sienx wuonv fai ni oc. Mv laanh mienh weic sienx Yesu ninh zuqc daic. Yesu gorngv, Yie nyei ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh. Mv dauh mienh Yesu gorngv ninh nyei ziepc zuoqv zorng-zengx mienh. Yesu hiuv duqv nyei, daic weic Tin-Hungh nyei mbuox benx ziepc zuoqv nyei mienh naaiv, ninh hiuv duqv nyei. Nuqv taux maaih ziepc zuoqv nyei mienh yiem waaic nyei dorngx, maaih mv ziepc zuoqv nyei mienh yiem longx nyei dorngx. Yiem naaiv jiu-baang naaiv hnangv nor, mbuo doqc taux naaiv deix siec norm jiu-baang nor, se gorngv haaix nyungc mbuo hoqc mv duqv camv, mv baac mbuo mangc oc, maaih deix waaic jiu-baang, mv baac maaih mienh longx nyei mienh yiem wuov nyei. Maaih deix longx jiu-baang, maaih mienh waaic yiem wuov nyei. Naaiv naaic mbuo mangc taux nyei naaiv deix siec norm jiu-baang naaic hnangv nor bun mangc taux oc. Weic naaiv ninh gorngv mv laanh mienh naaiv ninh gorngv ninh yiem wuov, mv gunv gorngv norm waaic nyei dorngx, wuov naaic mienh zaangc zienh nyei dorngx oc, mbuo yiem mienv nyei wuic nyei dorngx, mv baac maaih dauh mienh ziepc zuoqv nyei daic weic Yesu. Hnangv Yesu ceng taux ninh mbuo, hnangv gorngv mbuo buatc taux Yesu goux taux naaiv deix goux nyaanh, ninh gorngv taux waac-meiv, gorngv taux gorngv goux nyaanh nyei bou, ninh gorngv, ninh ziouc gorngv, Longx aqv. Meih longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv zungv meih zungv goux duqv ndongc naaic longx. Yie oix bun meih goux gauh camv, gunv bieqc naaiv daaih caux yie njien-youh aqv. Ninh gorngv longx aqv. Ninh ceng taux Yesu naaiv, yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux Yesu ceng taux yietc laanh mienh sienx longx Tin-Hungh yiem norm jiu-baang zuqc daic weic Tin-Hungh. Yesu gorngv waac-meiv oc, ninh gorngv mbuo goux nyei ga'naaiv ninh yaac ceng taux fih hnangv nyei, corc mbuo ziepc zuoqv naaic. Yiem Matv^taai Sou 25 zaang 14 yiemc taux 30 yiemc naaic hnangv nor. Da'yietv mbuo buatc Tin-Hungh ceng taux ninh mbuo jiu-baang oc. Ceng liuz mbuo mangc gaax Tin-Hungh gorngv taux ninh mbuo jiu-baang ninh mbuo zoux dorngc haaix nyungc. Da'nyeic nyungc oc, Yesu hemx caux zorc norm jiu-baang, Mbe^gaa^mam jiu-baang. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 14 yiemc taux 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, ceng liuz Mbe^gaa^mam jiu-baang oc, Yesu gorngv hemx ninh mbuo, ninh gorngv, Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih mbuo. Zeiz lorqc, mbuo gan longx Tin-Hungh oc, yiem mbuo laangz naaic waaic nyei laangz oc, mienh zaangc zienh zaangc mienv, naaiv mienv nyei weic, Saadaan nyei weic nyei dorngx oc. Mbuo mv baac maaih mienh gan longx Tin-Hungh corc daic weic Tin-Hungh nyei. Mv baac maaih nyungc oc, maaih ziex nyungc yie gorngv taux mbuo. Yiem naaic maaih deix mienh gan Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz. Loz-hnoi Mbaa^laa^am njaaux Mbaa^lakc dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz, nduov ninh mbuo nyanc ziec jiex bun miuc-fangx nyei ga'naaiv yaac zoux buangh liouh nyei sic. Yiem meih mbuo naaic yaac maaih deix gan Ni^go^lau wuov jauv mienh njaaux nyei leiz. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Naaiv cing gorngv corc mbuo doqc loz-ngaengc waac mienh mbuo hiuv duqv nyei. Yiem Saauv Mienh Sou 22 zaang taux 25 zaang oc. Liuz mbuo buatc taux oc, liuz yiem 31 zaang 15 yiemc mingh taux 16 yiemc mbuo buatc Mbaa^lakc oc, Mbaa^lakc hungh cingv oc, cingv Mbaa^lam oc, daaih Mbaa^laa^am daaih houv I^saa^laa^en Mienh, daaih houv I^saa^laa^en Mienh nyei weic zuqc ninh mbuo cuotv jienv ziangh hoc Tin-Hungh dorh jienv ninh nyei fingx mienh cuotv. Liuz mv dauh hungh buatc I^saa^laa^en Mienh cuotv camv nyei, ninh mbuo heuc oc, ninh cingv dongh jaav douc waac mienh oc, daaih houv dongh I^saa^laa^en Mienh. Mv baac Tin-Hungh mv bun ninh zoux oc. Mv gunv Tin-Hungh heuc ninh mv duqv mingh, ninh mv muangx mingh. Zoux gau ninh saeng-kuv zungv gorngv waac cuotv daaih dangv jienv ninh, mv baac ninh corc mv muangx mingh. Liuz mingh taux wuov ninh hnangv naaiv zoux oc, ninh mv haih houv deix oc, weic zuqc Tin-Hungh mv bun ninh zoux. Mv baac mv dauh oc, mv dauh jaav douc waac mienh, mbuo buatc taux ninh oc, weic zuqc ninh weic ninh duqv zinh nyaanh jauv liuz, Mbaa^laa^am nor, ninh gorngv mbuox Mbaa^lakc, Hnangv nor nor, meih oc hnangv nor zoux oc, mbuox I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv mbuox mv dauh Mbaa^lakc oc, nduov I^saa^laa^en Mienh daaih zoux zuiz, dorh mbuo nyei sieqv mingh bun ninh mbuo longc. Weic zuqc ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo mv duqv longc ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei mienh mv duqv longc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv jienv mengh gorngv heuc taux naaiv, yiem naaic ninh liuz wuov zuqc hnoi nor, dorh mbuo sieqv bun ninh mbuo longc. Liuz nduov ninh mbuo longc naaiv, Tin-Hungh ganh dingc ninh mbuo zuiz aqv. Mv daan hnangv, zorqv ninh mbuo sieqv, ninh mbuo dorn daaih longc mbuo sieqv nor, ninh mbuo yaac caux jienv mbuo nyanc zaangc zienh nyei ga'naaiv. Wuov zuqc nor Tin-Hungh yaac dingc ninh mbuo zuiz fih hnangv nyei. Ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc. So wuov zuqc hnoi yiem naaiv nor mbuo mangc taux Liuz ninh mbuo gengh hnangv nor nduov oc. Mv dauh Mbaa^lakc Hungh gengh hnangv nor dorh ninh mbuo sieqv mingh nduov I^saa^laa^en Mienh. Yaac mv daan gorngv nduov ninh mbuo hnangv, nduov ninh mbuo zaangc zienh, nduov ninh mbuo nyanc ziec bun miuc-fangx nyei ga'naaiv, yaac zoux buangh liouh nyei sic oc. Mbuo buatc taux hnangv Tin-Hungh ziouc dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, bun ninh mbuo butv baengc oc, butv baengc daic. Mbuo buatc taux gorngv 20 waanc oc, gorngv naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv 25,000 dauh mienh, 25,000 dauh mienh oc, daic hnangv nor. Saauv Mienh Sou 25 zaang da'juov, yietc hnoi, yietc hnoi daic oc. Mv fingx mienh zorqv mbuo doqc, yie mv maengx wuov se naaiv mbuo doqc Ging-Sou, yie doqc dorh jienv mbuo mingh taux doqc mbuo jangx deix hnangv. Yie mbuo maaih 12 fingx mienh oc, 12 fingx dorn. Mbuo mangc gaax ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung ziangh hoc ninh mbuo maaih haaix fingx naaic camv. Liuz mv laangz oc, mv norm zuiz naaiv yietc fingx mienh ganh zoux oc. Yietc fingx mienh ganh zuiz, yietc hnoi ninh mbuo daic zutc ormv nzengc ninh mbuo fingx oc. Heuc Dan nor wuov fingx, mbuo doqc mbuo jangx deix hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo, cuotv nyei maengc nyei ziangh hoc ninh mbuo haaix camv. Liuz cuotv taux naaiv oc, mv fingx mienh nduov ninh mbuo, ninh mbuo bieiv zeiv dorh jienv ninh mbuo mingh zoux waaic sic. Liuz ninh mbuo oc, mbuo doqc taux naaiv hnangv nor, Mbe^gaa^mam jiu-baang oc, maaih mienh nyanc ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv. Liuz maaih mienh zoux buangh liouh nyei sic. Liuz mv daan hnangv, longc zaangc zienh nyei mienh zoux auv oc, zaangc, liuz mv daan gorngv longc ninh mbuo auv hnangv, yaac zaangc ninh mbuo zienh. Mv daan gorngv longc ninh mbuo zoux nqox hnangv, yaac zaangc ninh mbuo zienh. Naaiv Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz naaiv hnangv nor, mbuo mangc taux. Ih gitv lungh ndiev mbuo mangc gaax mv maaih jiu-baang mienh hnangv nor fai? Mv daan gorngv mbuo mienh jiu-baang oc, yiem naaiv jiu-baang, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem lungh ndiev oc, norm jiu-baang naaiv zuangv gauh camv jiex. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, yietc hnoi hnangv nor daic 25,000 dauh mienh oc. Zorqv mbuo doqc Saauv Mienh Sou 25 zaang da'juov yiemc I^saa^laa^en Mienh hnangv nor. Naaiv hnangv nor yaac Mbe^gaa^mam jiu-baang hnangv nor, longc zienh nyei mienh zoux ninh mbuo auv, zoux ninh mbuo nqox oc. Zaih dangh nziouv zanc caux jienv ninh mbuo nyanc zaangc zienh nyei ga'naaiv. Liuz wuov zanc nor mbuo hienx zaangc zienh nyei sic. Liuz wuov zanc hnoi nor mbuo bieqc zaangc zienh nyei wuic dorngh. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux ninh mbuo gorngv taux norm jiu-baang naaic hnangv nor zoux. Jaax mbuo buatc Iu-Mienh jiu-baang camv nyei hnangv nor. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh dingc nyei zuiz naaic, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc taux naaiv nyei. Yie mingh taux ndaauv buatc mienh naaic taux, waac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zeiz lorqc, Ko^lin^to Sou hnangv naaiv gorngv, gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh caux mv zaangc Tin-Hungh mienh maaih haaix nyungc da'goix? Mv maaih haaix nyungc oc. Mv baac mbuo buatc hnangv nor camv gorx cuotv daaih. Liuz mbuo gorngv, o, buatc cuotv daaih hnangv nor se bingx naaiv fai oc? Tin-Hungh gorngv se mv goiv hnyouv guangc zuiz oc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nzuqc ndaauv nor, oix daaih hoic taux. Maaih deix mienh yiem Mbe^gaa^mam jiu-baang oc, muangx zunh jaav leiz nyei mienh oc, maaih deix gan Ni^go^lau nyei mienh wuov jauv mienh oc, sienx zorpc nyei jauv. Mv daan gorngv sienx zorpc hnangv, mv daan yiem Mbe^gaa^mam jiu-baang, ih jaax camv nyei jiu-baang hnangv naaiv oc, mbuo zoux sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv baac mbuo muangx zunh jaav nyei mienh. Mbuo buatc taux jaav jauv oc, leiz Ging-Sou mengh nyei njaaux taux mbuo, mv baac mbuo mv ei Ging-Sou, mbuo mv muangx Ging-Sou. Hnangv yie gorngv nor, zorqv mbuo mv muangx Ging-Sou naaic, Tin-Hungh ndongc naaiv mengh njaaux jienv lorqc, mv baac mbuo muangx naaiv ninh gorngv Yesu hemx ninh mbuo naaic gorngv hnangv nor. Ninh mbuo zoux sic naaic dongh mv deix mienh hnangv nor nduov. Zorqv mbuo doqc taux naaic ziex zaang Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc duqv cing gorngv, mv dauh mienh gorngv, yie mv haih houv aqv, mv baac meih haih nduov nyei. Liuz nduov ninh mbuo hnangv nor zoux liuz waaic oc, waaic hoic taux ninh mbuo. Naaiv hnangv yie gorngv nor, maaih deix ninh mbuo buatc taux yiem naaiv seix zaangc naaiv, Yesu hemx liuz oc, hemx liuz zorqv ninh mbuo maaih qiex ziouc hnangv nor, ninh gorngv ninh oix zorc ninh mbuo, ninh gorngv hnangv naaic, mbuo mv zeiz dauh dauh hnangv nor, hnangv naaic oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Maiv zeiz aeqv, yie oix siepv-siepv nyei mingh meih mbuo naaic, longc yie nyei nzuqc ndaauv oc, yie nzuih gorngv, ninh gorngv wuov zung nzuqc ndaauv oc, caux wuov deix mienh mborqv jaax. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 16 yiemc. Goiv hnyouv guangc zuiz oc, nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic, zoux zuiz nyei mienh oc, goiv hnyouv guangc zuiz, yienc hnyouv yienc zoux nyei sic. Naaiv hnangv nor nyei. Mv daan gorngv mbuo yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo zoux nyei sic, liuz nduqc nyungc zuiz-mienh haih zoux naaic, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz hnangv, mv zeiz aeqv, zuqc dingc zuiz. Weic zoux zuiz, weic mbuo buatc taux, weic mv daan hnangv, mbuo buatc taux mv daan hnangv, weic congh, weic bouc zuiz oc. Maaih deix mienh gorngv, yie mv zoux lorqc, mv baac mbuo congh nyei, mbuo bouc zuiz nyei. Naaiv hnangv nor nyei, weic ninh mbuo bouc oc, maaih deix congh oc, mbuo buatc taux mv daan hnangv, weic mv simv nqoi zuiz oc, liuz ninh mbuo zuqc buangh zuqc. Zuiz naaic hnangv cancer nor nyei. Yie haiz taux yie mbuo muoz-doic, yie cau fiem nyei, yie maaih ziex nyungc nyei nzunc baav nor buoqc zaangc oc, maaih ziex nyungc. Haiz yie mbuo muoz-doic gorngv mbuox yie gorngv ninh mbuo maaih cancer. Ninh mbuo nzauh gorx, ninh mbuo fu'jueiv mingh go ga'zoux gong, liuz ninh mbuo mbuox yie gorngv, o, ninh die maaih cancer. Janx gorngv mbuox ninh mbuo maaih biei hlaax nyeic ziangh. Ninh mbuo buo dauh dorn yiem dieh norm deic-bung zoux gong oc. Liuz liemh zeih gorngv ninh mbuo zuqc maaiz ceix haaix, lorz duqv ceix haaix ninh nzuonx nzengc aqv. Ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih deix nor, ninh gorngv, nyaanh naaic yietc seix duqv haih zornc nyei, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie oc. Mv baac meih nyei die naaic mv zeiz zanc maaih. Yie gorngv, mv baac meih mv zuqc liemh zeih hnangv naaiv gorngv nzuonx zanc hnangv, ninh gorngv zuqc nzuonx aqv. Janx gorngv bun lauh. Yie gorngv mbuox mbuo, naaiv hnangv nor nyei zuiz naaic, zuiz naaic hnangv cancer nor, mv gaatv guangc oc, buangv jienv sin. Mun deix lorqc, mun deix nyei janx zaah mv cuotv oc. Zoux haaix nyungc yie haaix ndau daaih daaih mienh gox mienh butv baengc hnangv. Liemh zeih oc, cancer buangv nzengc meih sin. Buangv nzengc meih sin oc, mv maaih haaix nyungc haih zorc. Naaiv hnangv nor zuiz naaic yiem meih maengc hnangv nor, yiem jiu-baang nyei maengc daaih hnangv nor. Se gorngv maaih deix mbuo mv gaatv guangc nor, M'daaih jangv jienv mingh, jangv jienv mingh oc, yie mv hiuv duqv haaix dauh maaih baengc, maaih cancer, gorngv yie sueih binc liouh jienv piun jienv deix. Maaih ziex nyungc, maaih ziex dauh mienh ninh mbuo maaih baengc, ninh mbuo laaic duqv naaic corc longx nyei bun ninh mbuo, mbuo zuqc goux jienv deix piun jienv deix maah. Mv zeiz hnangv nor. Hnangv biouv nor, se gorngv taux cancer mbuo mv butv cancer mienh mbuo mv bieqc hnyouv nor, gorngv biouv maah, haaix dauh zuangx duqv biouv nyei. Deix baav biouv naaic kuv daaih mbuo sienv duqv nyanc oc. O, janx maaic biouv zanc gorx mbuo mingh maaiz maah nor, ziangh laangz mienh mingh maaiz biouv oc, maaiz camv gorngv nyanc mv nzengc oc. Liemh mv baac mbuo dapv jienv yietc ndui nor, mv jangx mangc ga'ndiev ndoqv oc, maaih norm zungv huv mi'aqv, jiex mborngz mbuov mi'aqv, zorqv daaih maaih nduqc norm huv hnangv oc. Zeiz fai? Mv zeiz oc. Dongh norm huv nyei guoqv zuqc wuov deix huv nzengc mi'aqv. Wuov deix hnangv nor yiem ga'hlen deix dorngx huv naaic guoqv nzengc mi'aqv. Weic zuqc norm biouv huv hnangv oc, guoqv jienv wuov deix ga'hlen nyei mingh. Naaiv ninh njaaux taux mbuo naaic hnangv nor, mv dungx gorngv laaic deix gorngv, O, dongh mv dien faix-fiuv zuiz daaih mbuo zoux naaic mv benx hnyouv lorqc. Yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo ganh nyei maengc naaic, mbuo sueih binc oc, hlo jienv mingh mv benx hnyouv lorqc. Yesu gorngv weic zuqc mbuo buatc domh biouv naaic, a'ngunc hmei naaic, ninh mv zeiz gorngv haih hungh hec daic oc. Mv baac hieh juv faix nyei ngaatc ga'ndiev gorn fai oc, fai haaix nyungc ga'naaiv gongx zuqc ga'ndiev gorn nor, za'naaic ziangh zungh biouv daic nzengc oc. Bide gorngv naaic hnangv nor, ninh hemx taux oc, gan Mbaa^laa^am nyei jauv. Yiem Siang-Ngaengc Waac Bide ninh gorngv hemx taux mienh, mbuo zungv hiuv zuotc dongh nyungc mienh. Ninh gorngv ninh mbuo leih zien jauv yangh dorngc jauv, gan Mbe^le^o nyei dorn, Mbaa^laa^am. Mbaa^laa^am hnamv nyaanh ziouc zoux maiv benx nyei sic, laaix ninh baamz zuiz ninh yaac zuqc hemx aqv. Ninh nyei maaz-li se maiv haih gorngv waac nyei ga'naaiv mv baac gorngv cuotv benx mienh nyei qiex donv jienv wuov dauh douc waac mienh. Mv baac ninh hnangv nor, ninh zoux nyei ga'naaiv hngongx nyei sic. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang 15 yiemc taux 16 yiemc gorngv, wuov dauh saeng-kuv zungv mv haih gorngv waac, Tin-Hungh zungv bun ninh gorngv waac donv jienv wuov dauh douc waac mienh, heuc ninh mv dungx mingh zoux, mv dungx mingh zoux naaic waaic. Mv baac weic zuqc ninh longc nyaanh daaih mienh cingv nyaanh, ninh mingh houv mienh, mingh Tin-Hungh gonv jienv ninh nzuih mv bun ninh mv haih houv oc. Liuz ninh gorngv mbuox mienh, tengx mienh cuotv za'eix daaih gorngv, mv benx hnyouv oc. Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc Tin-Hungh, ninh dingc mienh zoux zuiz. Yie mv haih houv ninh mbuo baeqc fingx oc. Meih cingv jienv nyaanh yie daaih houv, yie mv haih houv. Mv baac mv benx hnyouv oc. Meih dorh meih nyei sieqv, dorh meih dorn mingh nduov ninh mbuo longc, zoux mv luonx horngc nyei sic, liuz nduov ninh mbuo daaih nyanc ziec mbuo nyei miuc-fangx nyei ga'naaiv. Liuz wuov zuqc hnoi mv daan hnangv, nduov ninh mbuo zaangc mbuo nyei zienh, weic zuqc ninh mbuo longc mbuo sieqv, longc mbuo dorn nor, ninh mbuo daaih caux jienv mbuo zaangc mbuo zienh aqv. Hnangv nor nor ndongc haaix Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz aqv oc. Ninh mbuo gengh hnangv nor zoux oc. Yietc hnoi hnangv 25000 dauh mienh zuqc daic. Maaih deix oc, mbuo mienh zoux zuiz zuqc daic naaic, mbuo laaic duqv gorngv, O, dauh mienh ninh ganh maengc zuqc daic oc. Mv baac Tin-Hungh oc, weic zuqc camv nyei ninh mbuo zoux zuiz daaih zuqc daic. Naaiv naaic hnangv nor nyei mbuo buatc se gorngv Tin-Hungh dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, Yesu heuc Mbe^gaa^mam Mienh goiv hnyouv guangc zuiz, mv zeiz nor zuqc dingc zuiz. Mv gunv Yesu hnangv naaiv nor gorngv oc, mv deix mienh Mbe^gaa^mam jiu-baang ninh mbuo mv muangx oc. Da'hnangv ih jaax hnoi nor, zorqv Tin-Hungh zungv dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, zorqv Tin-Hungh dingc Mbe^gaa^mam jiu-baang mienh nyei zuiz, Tin-Hungh fungc mv dingc mbuo nyei zuiz ih jaax hnoi naaic. Zorqv mbuo hnangv nor zoux naaic, naaiv naaic mbuo hnangv haaix biaux duqv ndutv? Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor naaic, Yesu heuc norm jiu-baang goiv hnyouv guangc zuiz, mv zeiz nor zuqc dingc zuiz. Mv gunv Yesu hnangv nor gorngv, ninh mv goiv. Hnangv Tin-Hungh nyei waac mbuo haiz taux naaiv mbuo goiv nyei fai oc? Naaiv jienv nyei yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang 14 mingh taux 17 ninh gorngv, sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Giduc caux Mbaa^li^an, mienv nyei hungh, Saadaan, hnangv haaix nor haih da'goix? Sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc haih juangc jienv nyei buonc? Naaiv se gorngv mbuo mv oix muangx Tin-Hungh waac naaic, ndongc naaiv, ndongc naaiv nqaengc gorngv mv zuqc faan mi'aqv oc. Sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh maaih haaix nyungc jiu tong? Naaiv oc, naaiv zaangc Tin-Hungh mv zaangc Tin-Hungh naaic, maaih haaix nyungc da'goix? Mv gunv mbuo mienh gorngv da'goix fai hnangv nor jiu tong fai, mv gunv mbuo gorngv haaix joux waac longc fai oc, mbuo hnangv nor maaih buonc fai oc? Tin-Hungh nyei waac naaic mengh nyei bun I^saa^laa^en Mienh, mengh nyei bun Mbe^gaa^mam jiu-baang mienh, mengh nyei bun taux Cross Point jiu-baang mienh. Naaiv yiem mbuo ginv nyei aqv. Zorqv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz fai mv dingc naaic, yiem mbuo ginv dongh mbuo zoux nyei. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux oc, liuz Tin-Hungh hnangv nor donv ninh mbuo, mbuo zoux naaiv dorngc Tin-Hungh heuc mbuo zuqc guangc oc. Mbuo mv daan hnangv oc, zinh ndaangc mbuo buatc oc, ninh mbuo zuqc mienh nduov ninh mbuo nyei sieqv, nduov ninh mbuo dorn mingh longc zaangc zienh, nyanc zaangc zienh nyei ga'naaiv. Naaiv mbuo mangc taux zien ga'naaiv, jiez gorn naaic mbuo longc ninh mbuo hnangv oc, zoux douc nor mbuo caux jienv ninh mbuo zaangc ninh mbuo nyei ga'naaiv, caux jienv ninh mbuo nyanc ninh mbuo ga'naaiv oc. Yie mbuo maaih dauh muoz-doic mienh ninh gorngv zinh ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac mv sienx longx Tin-Hungh. Sienx longx Tin-Hungh mv sienx Tin-Hungh, mv muangx domh mienh waac. Heuc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, heuc longc Tin-Hungh mienh ninh hiuv duqv nyei. Mingh wuic mingh zunh doz mienh njaaux taux mengh nyei oc, mv baac ninh mv muangx waac, mingh longc mv sienx Tin-Hungh mienh. Liuz wuov nzunc hnoi naaic domh mienh nzuonx seix mi'aqv. Mv nzunc zinh ndaangc mbuo bangc domh mienh oc, o, mienh zoux mienv mbuo zuqc biaux nzuonx mbuo domh mienh biauv yiem, mv zuqc tengx ninh mbuo zoux nyungc. Mv nzunc domh mienh nzuonx seix mi'aqv oc, mienh zoux mienv hnangv nor, ninh mbuo maa buoc maaih diev korv daaih gorngv nzuonx daaih mbenc mienv aqv. Ninh mbuo hnangv nor zoux. Mv nzunc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv nzunc mingh, nzuonx mingh zoux dorngc Tin-Hungh aqv. Mv nzunc mingh zoux nzuonx, wuov nzunc hnoi zuov taux dieh nzunc aengx zoux mienv coc, domh mienh daaih mv a'hneiv mi'aqv. Caux ninh mbuo juangc ninh mbuo maa buoc yiem. Yie hnamv zaaic oc, yie hnamv taux deix domh mienh oc, ninh mbuo domh mienh ninh mbuo sieqv hnangv nor haih bun ninh mingh hnangv nor zoux, hnangv nor kouv oc. Ih zanc ninh mbuo domh mienh zuqc nzuonx seix mi'aqv, mv baac ninh mbuo sieqv yietc seix mienh zuqc kouv oc. Weic zuqc jiez gorn ginv dorngc hnangv. Naaiv ninh mbuo domh mienh oc, mv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi mv maaih haaix nyungc daaih goiv aqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Liuz mbuo hnamv taux naaiv hnangv nor. Liuz da'faam nyungc oc, ninh gorngv taux oc, ninh mv daan gorngv ndouv mbuo, kuinx mbuo, ninh gorngv Yesu ceng liuz, Yesu ceng liuz norm jiu-baang, hemx liuz ninh mbuo, ninh mbuo zoux dorngc nyei sic, njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor goiv hnyouv, hnangv nor zorc, hnangv nor kuinx ninh mbuo liuz oc, hnangv nor yienc liuz oc. Ninh gorngv haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang, mv zeiz mbuox Pergamum jiu-baang, mv baac mbuox zuangx jiu-baang, liemh Cross Point jiu-baang mbuox jienv ninh gorngv, haaix dauh duqv hingh, yie oix zorqv deix bingx jienv nyei maa^naa bun ninh. Haaix dauh sienx wuonv Tin-Hungh oc, haaix dauh duqv hingh wuov nor duqv maa^naa, yaac oix bun ninh maaih norm la'bieiv-baeqc ninh. Norm la'bieiv-baeqc fiev jienv siang-mbuox cuotv liuz duqv zipv nyei la'bieiv wuov dauh maiv maaih haaix dauh hiuv duqv wuov norm mbuox. Maaih deix mienh gorngv buv nor, mv sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih norm dien naaiv buv naaiv buv wuov, yie mbuo muoz-doic taux dauh haaix nyungc buv naaiv buv wuov nzengc. Yie gorngv mbuox naaiv zien dongh naaiv oc, buv nyei joux waac ziex eix leiz mv hiuv duqv, mv baac naaiv haaix dauh duqv hingh, haaix dauh sienx Tin-Hungh taux setv mueiz oc, taux daic weic Tin-Hungh, mv daan gorngv duqv yungz maengc nyei nyanc hopv, Yesu zoux yungz maengc nyei nyanc hopv hnangv, mv baac duqv norm la'bieiv-baeqc maaih jienv ninh nyei mbuox dongh zipv nyei mienh hiuv duqv hnangv. Mv zipv nyei mienh naaic mv hiuv duqv oc. So Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaiv yie mv hiuv duqv norm la'bieiv-baeqc naaiv haaix nyungc mv baac oc, weic zuqc yie mv gaengh taux wuov, mv baac hiuv duqv gorngv naaiv gengh longx haic nyei. Kuinx nyei waac bun taux zuangx jiu-baang naaic maaih m'normh nyei mienh oix zuqc baeng m'normh daaih muangx oc. Liuz se gorngv muangx Tin-Hungh nyei mienh, duqv hingh jiex nyei mienh oc, duqv maa^naa. Maa^naa naaic mbuo buatc taux, se gorngv mbuo doqc loz-ngaengc waac mbuo hiuv duqv nyei hnangv. Tin-Hungh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv wuov deic-bung-huaang oc, ninh mbuo mv maaih nyanc. 40 hnyangx oc, Tin-Hungh bun wuov gu'nguaaic lungh ndortv njiec daaih, puon-puon nyei ndortv njiec daaih baeqc nyei oc, hnangv njuov nor bun ninh mbuo nyanc, goux jienv ninh mbuo yiem deic-bung-huaang mv zuqc zoux mv baac duqv nyanc. Yiem gu'nguaaic tin-dorngh bun daaih nyei njuov nyei, yungz maengc nyei njuov nyei hnangv nor. Yesu yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv, Yie se zoux yungz maengc nyei njuov, yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh duqv nyanc duqv hopv oc, yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv nqaai oc, yietc liuz mv nqaatv oc, mbuo buatc taux. Naaiv naaic bun mbuo fangx mbuo mangc taux nyei. Liuz mv daan gorngv duqv maa^naa hnangv, duqv yietc liuz yungz nyanc hopv hnangv, mv baac duqv la'bieiv-baeqc dongh fiev jienv siang-mbuox. Yie mv hiuv duqv gorngv hnangv nor, maaih deix mbuo mbuox naaic, mbuo gorngv duqv norm siang-mbuox naaic haiz jienv yungz maengc nyei nyanc hopv caux duqv norm siang-mbuox oc. Naaiv naaic mbuo mangc taux hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo duqv yungz maengc, Tin-Hungh gengh yungz ninh mbuo oc. Mv baac duqv siang-mbuox. Naaiv naaic fuqv nyei, naaiv fuqv caux zingh nyeic, dongh duqv nyei mienh hiuv duqv hnangv, ga'hlen nyei mienh mv hiuv duqv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux la'bieiv-baeqc fiev jienv siang-mbuox cuotv liuz duqv zipv nyei mienh, ga'nyiec mv maaih haaix dauh hiuv duqv, mbuo ganh hiuv duqv nyei. Weic zuqc naaiv zipv nyei mienh naaic ganh hiuv duqv hnangv. Naaiv bun mbuo, hnangv yie gorngv nor, duqv bieqc mingh. Naaiv naaic mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc oc. Naaiv naaiv se gorngv bun mbuo mangc taux Iu^gitv lungh ndiev nor, dorh fangx daaih hnangv, yie mv hiuv duqv eix leiz haaix nyungc lorqc, mv baac zien-zien hnangv nor, se gorngv mbuo mingh haaix ndau nziaauc fai oc, mbuo mingh dorh mbuo nyei hmuangv doic mingh haaix ndau wuic nziaauc fai mingh haaix ndau, mv gunv gorngv Janx zoux muonh fai zoux Six Flags fai zoux haaix ndau, mbuo mingh nziaauc Disneyland fai haaix ndau mingh nziaauc duqv nzengc oc. Se gorngv mbuo ndaangc mbuo bieqc gaengh nor, mbuo zuqc maaiz norm ticket oc, mbuo zuqc maaiz kuaaiv zeiv fai mv gunv gorngv ih zanc mbuo maaiz an jienv mbuo phone fai haaix nyungc fai mbuo bieqc gaengh nor, yie scan oc, yie scan nor mbuo duqv bieqc mi'aqv. Gorngv, o, gaengh yie nqoi daaih mbuo jangx taux mbuo bieqc รถไฟ fai bieqc mv gunv haaix nyungc mbuo bieqc haaix nyungc baac mbuo maaih kuaaiv zeiv mbuo yietv an nor ninh gaengh yie nqoi daaih bun mbuo bieqc wuov hnangv nor. Naaiv naaic eix leiz yietc nyungc fangx bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Weic naaiv duqv zipv nyei mienh ganh hiuv duqv hnangv. Naaiv naaic bun mbuo haih bieqc mingh taux tin-dorngh nyei guoqv oc, maaih siang-mbuox nyei mienh. Mbuo nyei mbuox yiem jienv Tin-Hungh ziangh maengc daan nyei mienh naaic hnangv nor. Mbuo jangx duqv haaix, Yesu sai-gorx mbuo mingh taux zoux Tin-Hungh gong oc, mingh taux nzuonx daaih oc, ninh mbuo a'hneiv gorx weic zuqc dengv Yesu nyei mbuox mienv muangx ninh mbuo, mienh ziex nyungc oc, zunc mienv guangc ziex nyungc oc, mienv biaux haaix mienh gorngv mienv zungv muangx nzengc, ninh mbuo a'hneiv gorx nzuonx daaih oc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mv dungx a'hneiv weic zuqc mienv muangx mbuo nyei oc, muangx mbuo. Mv baac mbuo zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv, dongh duqv bieqc tin-dorngh nyei mienh oc, maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc, Mbe^gaa^mom jiu-baang oc, buangh nyei, zuqc ginv nyei, ih jaax nyei jiu-baang yaac zuqc buangh zuqc ginv fih hnangv nyei. Mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh ceng ninh mbuo jiu-baang nyei, mv gunv ninh mbuo yiem jiu-baang, yiem nyei laangz naaic waaic, weih gormx i bung i maengx mienh zoux waaic nzengc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem nyei laangz naaic benx mienv nyei hungh nyei weic nor. Ninh mbuo gorngv yiem wuov domh laangz mbuo naaiv mv maaih norm dorngx gorngv norm dorngx zaangc zienh oc, zaangc Saadaan oc, Saadaan nyei weic yiem naaiv oc, mbuo zungv mv maaih jiex. Mbuo nyei sienx fim zungv ndongc wuov hei oc. Sorng mbuo nyei laangz naaic maaih mienh ceng mienv, maaih mienh zaangc mienv, maaih mienh ceng mienv, mv daan hnangv, ninh mbuo yietc zungv ziangh laangz mienh hnangv zaangc mienv nor. Mbuo ganh nduqc buonc sienx Tin-Hungh naaic mbuo zoux fai? Norm baav deic-bung ninh gorngv maaih yietc buonc mienh sienx Tin-Hungh daaih yiem ninh deic-bung oc. Sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv bun wuom ninh mbuo nongc aqv, mv bun ninh mbuo juangc ninh mbuo wuom nongc. Mbuo longc wuom mingh ndiev ndiev ndoqv zaangh. Naaiv naaic baeng taux laangz naaic yie mbuo zaangc zienh nyei mienh longc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh fai mbuo cuotv aqv? Fai mbuo sienx wuonv Tin-Hungh? Naaiv jienv nyei, mbuo haih ginv oc, goiv hnyouv guangc zuiz, ginv yietc liuz nyei maengc, fai gorngv mbuo haih ginv baamz jienv zuiz mingh. Yaac fih hnangv nyei oc, naaiv hnangv yie gorngv, mv zaang, mv norm jiu-baang nor mbuo buatc oc, mv daan gorngv bun mienh zuqc nduov oc, bun ninh mbuo nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo sieqv, bun ninh dorn oc, longc zienh, zaangc zienh nyei mienh, mv baac aengx caux jienv ninh mbuo nyanc zaangc ziec zienh nyei ga'naaiv, miuc-fangx ga'naaiv. Se gorngv mbuo lorz haaix yiemc Ging-Sou gorngv mbuo nyanc mv duqv ziec zienh nyei ga'naaiv, mbuo mangc mv norm jiu-baang duqv mi'aqv, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux. Yiem mbuo deic-bung naaic maiv maaih dorngx gorngv oc, weic zuqc haaix nyungc yiem mbuo deic-bung naaic orv buangv nzengc. Yie nyei muoz-doic gorngv mbuo taux yie mbuo laangz nor, meih haaix zanc daaih nziaauc aac, daaih taux yie mbuo laangz meih oix nyanc haaix nyungc? Yie gorngv yie mingh taux mbuo laangz nor, i nyungc yie nyanc oc, mbuo maaih. Mv zeiz mbuo dungx oc, yaac mv zeiz mbuo jai, weic zuqc yie mbuo mingh taux mbuo laangz nor, mv zuqc daix dungz, mv zuqc daix jai, zoux orv nyanc. Yiem naaiv naaic orv ndui-ndui. Yie mingh taux mbuo laangz i nyungc yie oix nyanc oc. Da'yietv nyungc oc, nqemh zueiz, mbuo gaeqv daaih lunx nyei oc, dorh muonc daaih buov. Da'yietv nyungc oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo nyei ziuh dorngc oc, mbuo maeqv gu'nyuoz muonc daaih, dorh muonc daaih opv, weic zuqc zinh ndaangc yie faix oc, mv maaih haaix nyungc nyanc, liuz duqv deix nyanc gengh haiz kuv gorx mv fungc aqv. Yietc norm ninh gorngv nqimv nor, jaa zueiz jaa kuv, heuc nqimh zueiz nor, ninh gorngv zueiz bieqc nor, ninh gorngv nyei gux gorngv aac, ninh gorngv, hnangv naaiv mv zipv longx hnangv, meih yiem ndongc naaiv go daaih taux zoux nqimh zueiz bun meih nyanc. Yie gorngv yaac leiz nor, mbuo hiuv duqv nyei, yiem deic-bung naaiv zorqv mbuo oix nyanc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, hungh hec gorngv bun mbuo oc, zeiz hnangv. Haaix buonv mienh aah, baac mingh ndau huox naaic, Janx naaic mv zeiz zaangc, ninh mbuo mv ziec liuz zienh maaic orv zeiz hnangv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, longx jiex nyei dungz oc, longx jiex nyei ngongh naaic, ninh mbuo dorh mingh ziec liuz zienh. Liuz ziec liuz zienh oc, ziec liuz ninh mbuo zienh naaic dorh orv daaih an jienv ndau huox maaic. Wuov zuqc hnoi meih bieqc mingh maaic nor, meih gorngv naaic mv haih maaiz loh. Ninh mbuo gorngv taux yiem Ko^lin^to jiu-baang oc, bieqc gu'nyuoz mingh maaic naaic, meih zungv hiuv duqv meih bieqc mingh maaiz haaix bung nor, meih mv duqv zoux nyauv oc, weic zuqc kuv nyei dorngx bieqc haaix bung daaih bieqc naaic norm gaengh hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh maaiz nyei orv dongh naaiv, mv sienx Tin-Hungh mienh maaiz orv dongh naaiv, mv deix dungz jaic, ngongh jaic nyei orv oc, mv deix naaiv dungz oix nongx, ngongh oix nongx, hnangv mingh maaiz naaiv. Mv baac cuotv maengx naaic mienh mv hiuv duqv meih yiem haaix bung maaiz daaih oc, weic zuqc maaih nduqc norm gaengh cuotv. Corc mienh hnangv nor naaic, Baulo zorngv laaix meih hnangv nor, mienh haih ndorpc naaic, liemh orv zungv duqv nyanc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac yiem mbuo deic-bung naaic, zorqv mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh naaic hungh hec gorngv bun mbuo. Mbuo mv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo maiv dorngx gorngv hnangv oc. Oix zoux horpc Tin-Hungh naaic hungh hec gorngv orv naaic nyanc gorx, yie hnangv yie gorngv nor, Janx naaiv gorngv hec yie duqv nyanc dungz aqv. Duqv ba'laqc nyanc orv camv oc, nyanc gorngv maaih nziaamv, zoux hnyouv haiz hnyouv mv nangc benx yiem. O, nziaamv zuqc hnangv zorqv orv. Yie mingh taux Costco, yie buatc ninh gorngv samx janx nor, Costco maaih zanc gorngv yie daaih mangc ziex nzunc, nzunc nzunc taux yie daaih ciepv naaic, mbuo haaix dauh gorngv liuz nor, mbuo haaix dauh mingh maaiz lorqc. Ninh mbuo samx janx zanc gorngv zinh ndaangc mbuo yiem ndiev maaiz jaaix gorx, Costco maaiz jienv yietc ndongc naaiv jangv aqv. Ndongc naaiv jangv yietc norm ndongc naaiv hlo daaih yietc dauh dungz nyei ga'sie wuov gaatv nzengc daaih yiem wuov Costco maaic. Maaic zanc gorngv dungz naaic maaih deix yietc pauv lengh yietc ndorn lengh hnangv. Mv baac yie ziex nzunc jiex yie mangc gorngv, o, naaic mv siau naaic, naaiv nziaamv junc aqv, nziaamv junc aqv. Ninh mbuo hiuv duqv nyei gorngv gengh hungh hec gorngv nyei bun mbuo simv oc, orv ndui-ndui nyei. Zoux naaiv hnangv nor, mv dungx bun jaav douc waac mienh nduov mbuo. Mbuo doqc Ging-Sou, Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yie jangx zuqc maaih dauh muoz-doic ninh gorngv, mbuo daux gaux liuz haaix nyungc nyanc duqv lorqc. Baulo gorngv haaix nyungc aqv baac oc, mbuo mingh taux zorqv mienh mv ko lo mbuo gunv nyanc lorqc. Mv baac mienh gorngv naaiv mbuo hiuv duqv yaac mv buatc mienh naaic zoux mienv, mienh nor sipv mienv nyei jauv oc. Mbuo mingh taux mbuo gorngv mbuo mv duqv zoux duqv gau, gorngv, o, yie mv nyanc oc, zoux kaeqv maaih zuqc zoux deix lengc jeiv nomv daaih bun yie nyanc oc. Hnangv mv duqv mingh duqv mi'aqv oc, zoux duqv ndongc naaic hnangv nor naaic. Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, yie mv oix mangc meih daaih naaiv oc. Yie zoux jienv orv daaih naaiv mv oix nyanc, gorngv heuc mienh zuqc zoux lengc bun meih. Daaih mv duqv mingh naaic, mv zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc mbenc deix bun meih oc. Mbuo mv ngorc nyei naaiv deic-bung naaiv, mbuo oix zoux ei Tin-Hungh naaic mv ngorc dangh, orv ndui-ndui nyei, ndau huox naaic mv maaih haaix dauh zieqc zienh. Naaic yie hiuv duqv nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv hnangv yie gorngv janx waac gorngv naaiv naaic, hnangv jauv wuom jiex aapv deix daaih naaic camv gorx, mbuo haiz taux naaiv hnangv nor. Yesu hnangv haaix nor gorngv taux mbuo nyei jiu-baang, njaaux taux naaiv siec norm jiu-baang naaic. Yie buatc oc, norm jiu-baang nyei oc, norm jiu-baang nyei jauv oc, Mbe^gaa^mam nyei jiu-baang naaic nuqv taux jiex mbuo nyei jiu-baang, nuqv taux jiex I^gitv lungh ndiev jiu-baang. Singx Lingh hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx Singx Lingh gorngv mbuo yietc zungv zuangx jiu-baang. Mbuo taux zinh ndaangc jiu-baang, mbuo taux mbuo jiu-baang oc, yiem waaic jiex nyei dorngx. Ninh mbuo naaic ninh mbuo yiem waaic jiex nyei dorngx oc, zungv maaih mienh corc sienx longx nyei. Mbuo yiem nyei dorngx naaic longx nyei dorngx oc. Naaic mbuo mv zuqc zoux waaic nyei. Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv, yiem waaic jiex nyei dorngx zungv corc haih maaih mienh sienx wuonv. Yesu gorngv naaiv ninh ziepc zuoqv nyei zoux ninh nyei zorng-zengx nyei mienh. Mbuo hoqc liuz oc, mbuo oix benx haaix norm jiu-baang? Mbuo oix kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo oix goux jienv Yesu nyei mengh, fai mbuo oix benx norm jiu-baang? Yie mv hiuv duqv mbuo. Yie faix zoux yie gorngv mbuox nyei maa mbuo, mbuo gunv hemx yie, yie oix daic mbuo hemx yie naaic. Jaa hemx yie jaa muangx. Maaih deix zueiz jienv naaiv, yie mv sienx gorngv maaih dauh hnangv nor gorngv lorqc. Yie mv baac mv zeiz hnangv nor. Yie faix yie daaih mv oix mienh hemx, hlo daaih mv oix mienh hemx, mv maaih dauh oix mienh hemx oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv naaic, Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh mborqv njaaux mbuo, mborqv njaaux ziouc mv maaih haaix dauh oix. Nyei dorn yie nduqc hnamv oc, maaih nduqc dorn hnangv. Mbuo laaic duqv yie hemx ninh ziouc ninh hei gorngv njiec njiec ndau naaic. Yie hemx ziouc ninh mienh mienv oix muangx, ninh yangh jienv jauv biaux ninh ndau oc. Wuov zanc zoux jaa cuoqv yie oc, ninh hemx gorngv nongx nyei mbuo maiv zungv oix muangx. Zaangc Diex nduqc wuov hnamv mbuo, njaaux mbuo, mbuo hnangv nor oix muangx nyei oc. Mv baac mbuo mangc taux naaiv naaic hnangv nor nyei, yie gorngv eix leiz nor, mbuo mv maaih haaix dauh oix mienh hemx. Hnangv nor mbuo ginv benx jiu-baang dongh mv zuqc Tin-Hungh hemx nyei jiu-baang oc. I norm jiu-baang, Saa^me^naa jiu-baang, Faa^laa^ndaa^fie jiu-baang. Yie naaiv mingh mbuo hoqc jienv siec norm jiu-baang oc. Yie oix mbuo hnoi-hnoi mbuo doqc taux naaiv deix siec norm jiu-baang. Naaiv hnangv gorngv i zaang Ging-Sou yietc hnoi doqc nzunc, yietc hnoi doqc nzunc, doqc nzunc. Mangc gaax mbuo nyei maengc oc. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx oc. Jiu-baang naaic meih mbuo, meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic benx jiu-baang oc. Jiu-baang naaic Tin-Hungh heuc yiem hmuangx cuotv daaih mienh. Mbuo nyei jiu-baang mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Jiu-baang, yie gorngv taux jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic mbuo yietc zungv mienh. Hnangv nor mbuo naaic gaax, mbuo naaic dongh haaix nyungc mienh? Mbuo dongh haaix norm jiu-baang oc? Mbuo naaic gaax, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang naaic buatc gauh camv jiex oc, gan norm jiu-baang. Maaih deix mienh gan Mbaa^laa^am oc njaaux nyei leiz nduov mbuo nyanc ziec nyei, ziec bun miuc-fangx nyei ga'naaiv da'yietv nyungc, zoux buangh liouh nyei sic da'nyeic nyungc, da'faam nyungc oc, gan Ni^go^lau wuov jauv njaaux nyei leiz, njaaux jaav leiz mienh. Mbuo mienh hnangv nor jiu-baang camv nyei, mbuo mienh jiu-baang naaic buatc naaiv deix buo nyungc oc. Mienh nduov ninh mbuo nyanc ziec bun miuc-fangx ga'naaiv, zoux buangh liouh nyei sic. Liuz mv daan naaiv hnangv mbuo buatc oc, gan dongh njaaux jaav leiz nyei mienh. Mv deix buo kang naaiv mbuo buatc oc, ih jaax ih gitv lungh ndiev mbuo mienh nyei jiu-baang naaic mbuo buatc camv jiex dongh naaic. Mbuo buangh zuqc mv deix sic oc. Mbuo zungv hnangv yie gorngv nor, mbuo zungv mv zeiz yiem mienv nyei weic nyei dorngx. Mbuo zungv hnangv nor buangh aqv. Hnangv nor yiem mienv nyei weic nyei dorngx naaiv hnangv nor, mbuo hnangv naaic diev duqv. Mangc gaax lungh ndiev mienh oc, ninh mbuo yiem nyei dorngx ndongc haaix aqv. Yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo yiem nyei dorngx ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv haaix buonc mienh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo ndortv mbuo nyei biauv, ndortv mbuo gong, mbuo sienx nyei fai? Ndortv mbuo yiem nyei dorngx, mbuo sienx fai? Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc, maaih camv gorx. Se gorngv yiem haaix dauh mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndortv mbuo domh mienh oc, mbuo domh mienh gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo pitv guangc meih. Mv daan gorngv pitv guangc meih hnangv, yie mbuo lorz buatc meih, yie mbuo daix meih oc. Ih zanc lungh ndiev naaiv, Janx m'nqorngv-beu Janx naaic ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo fu'jueiv se gorngv sienx mbuo nyei Tin-Hungh, zien wuov dauh Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv daan gorngv pitv guangc, ninh mbuo lorz buatc ninh mbuo daix ninh mbuo ganh fu'jueiv. Mv baac maaih mienh corc sienx nyei. Naaiv mbuo buatc taux oc, naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo, ninh gorngv heuc mbuo oc, mv dungx guei baamh gen. Weic naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh jiu-baang oc, mbuo guei baamh gen jiu-baang fai oc? Mbuo zoux sic hnangv jiu-baang, hnangv baamh gen nyei fai? Baulo ninh hnangv nor gorngv mbuox taux Ko^lo^si jiu-baang, ninh gorngv, meih mbuo zungv duqv caux Giduc juangc nangh daaih. Sienx Tin-Hungh mienh oc, meih mbuo ziouc zuqc yiem lorz, meih mbuo oix zuqc yiem lorz, zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic. Weic zuqc mbuo benx Yesu, caux Yesu Giduc nangh daaih, meih mbuo ziouc zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem baamh gen nyei sic. Weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv, yiem mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc. Naaiv cing gorngv mbuo, mbuo lorz haaix nyungc yiem mbuo maengc. Naaiv hnangv nor nyei. Naaiv zuiz naaic mv zeiz kang hnangv oc. Mbuo buatc taux hnangv norm jiu-baang nor, hnangv zinh ndaangc Mbaa^laa^am oc, mbuo buatc taux nduov, mbuox Mbaa^lakc nduov nor, da'yietv longc ninh mbuo zienh, da'nyeic zaangc ninh mbuo zienh, caux ninh mbuo juangc jienv nyanc ninh mbuo zienh ga'naaiv, mbuo buatc yietc kang jiex kang jiex kang. Zuiz naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Yie ganh maaih i dauh sieqv oc, mbuo oix bun mbuo nyei fu'jueiv duqv longx jiex nyei, gauh longx jiex mbuo nyei maengc zeiz hnangv. Ninh mbuo hnamv gaax oc, zorqv mbuo nzuonx seix mbuo fu'jueiv gauh kouv jiex oc, yiem mbuo deic-bung gauh kouv jiex mbuo nyei maengc, weic zuqc longc zienh nyei mienh, zaangc zienh, zuqc zoux zienh nyei ga'naaiv, zuqc ndortv deic nyuoqc oc, hnamv zaaic oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun deix siec norm jiu-baang nuqv taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv, yie mbuo mangc gaax yie mbuo jiu-baang, yie mbuo ganh maengc se zuangv hnangv norm jiu-baang. Yie mbuo leih Tin-Hungh zoux yie mbuo da'yietv wuov dauh hnamv hnangv E^fe^so jiu-baang fai? Fai yie mbuo hnangv Se^me^naa jiu-baang zuqc diev kouv, mv baac weic zuqc diev kouv sinx yie mbuo sienx fim wuov nyungc jiu-baang? Fai yie mbuo hnangv Mbe^gaa^mam jiu-baang, yie mbuo muangx jaav leiz mienh, nduov yie mbuo mingh zaangc zienh. Mv daan hnangv, nduov yie mbuo mingh zaangc zienh, nduov mingh longc zienh hnangv zinh ndaangc Mbaa^laa^am mbuox Mbaa^lakc nduov I^saa^laa^en Mienh bun ninh mbuo nyei sieqv, bun ninh mbuo dorn mingh longc zaangc zienh, caux jienv ninh mbuo zaangc zienh, caux jienv zoux zienh nyei jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv en oc, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo nyei jiu-baang dongh haaix kang, zuangv haaix nyungc jiu-baang, maaih qiex mv zaih, yie mbuo maengc, Zaangc Diex, yie mbuo buatc Ziouv nyei waac gengh mengh gauh njaaux taux yie mbuo. Yietc nyungc yie mbuo zoux naaic ei jienv zoux hnangv fai mv ei, yie mbuo ginv duqv zingh nyeic duqv fuqv. Zaangc Diex, maaih m'normh muangx nyei mienh, ninh mbuo ginv muangx Ziouv. Mv muangx nyei mienh, Zaangc Diex, kouv ninh mbuo ganh ndaam-dorng weic zuqc ninh ginv muangx Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei waac hnangv naaiv donv jienv yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo zorngv maaih deix yie mbuo jiex daaih wuov deix, zorngv yie mbuo maengc zungv hnangv nor jiex daaih liuz aac, deix baav mv haih nzuonx mingh yienc. Mv baac yie naaiv mingh wuov douc bun yie mbuo haih ginv zoux horpc, ginv zoux zuqc, ginv zuqc nyei jauv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie jangx taux yie mbuo maaih ziex dauh muoz-doic, mv daan yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem dieh norm deic-bung caux jienv buangh zuqc nyei kouv naanc, Zaangc Diex. Hiuv duqv gorngv mv haih tengx haaix nyungc, mv baac yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo maaih nzuih haih mbuox ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx se yiem Yesu Giduc. Weic zuqc kungx Yesu nduqc dauh hnangv haih bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo buatc sic gengh hlo, se gorngv yie mbuo mangc mv mangc Ziouv, Mv baac buatc Ziouv hlo nor, yie mbuo sic gengh faix jienv njiec. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv zoux ziex dauh, zoux mienh, zoux domh mienh nyei mienh, yie hnamv zaaic daaih yiem mv fingx mienh heuc Dan. Mv norm Dan nyei fingx mienh yietc hnoi ninh mbuo zutc 25000 dauh mienh. Ninh mbuo m'jangc dorn hnangv nor zutc ndongc naaic camv, zutc gorngv ninh mbuo yietc fingx mienh zungv aav lamh zutc nzengc, weic zuqc ninh mbuo zoux mv nzunc zuiz. Ninh mbuo muangx Mbaa^laa^am cuotv za'eix mbuox Mbaa^lakc nduov ninh mbuo mienh mingh hnangv nor zoux, liemh ninh mbuo bieiv mienh, ninh mbuo dorh nyei fingx mienh cienh zutc nzengc. Zaangc Diex, yie mbuo zoux nyei sic zeiz nyei haih bun yie mbuo zutc nyei. Yie mbuo douh zong naaic, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Nduqc nyungc yie mbuo haih dorh jienv mingh caux yie mbuo naaic, yie mbuo tin-dorngh naaic yie mbuo fu'jueiv hnangv, nyungc-nyungc jiex nzengc. Yie mbuo gox jienv mingh, wuov ndau maaih baengc, wuov ndau maaih baengc, wuov ndau maaih nyungc sic, ziangh hoc nangv jienv mingh, bun yie mbuo gengh longx-longx nyei hnamv. Hnangv diuh nzung gorngv oc, jiex daaih gan jienv Ziouv Yesu mingh oc, mbuo haiz ih ndorm gorngv taux gorngv dongh muangx jaav leiz nyei wuov deix oc, zuqc kouv, zuqc dingc zuiz oc. Mv baac mbuo ih ndorm haih duqv haiz zien leiz, mbuo gan zien leiz oc. Jiex daaih gan jienv Ziouv Yesu, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh, ziex jienv geh gorngv mbuo maanc mienh, Yesu nyei baengc hingh jiex. Maaih maaih hungh hlang Ziouv Yesu, ninh ganh za'gengh zoux Ziouv. Lungh ndiev nyei yietc zungv Iu-Mienh, dongh hnyouv liepc taux jiex daaih. Jiez sin gan jienv Ziouv Yesu, ninh nyei njang cuotv daaih. Maaih hnoi duqv haiz singx jiex buix Yesu nyei mienh mbungv longx. Oix zuqc ging hnyouv zuov jienv Ziouv, bungx jienv mingh zipv Yesu. Weic duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, maiv dungx hnamv kaux duqv ganh. Zoux Ziouv Yesu nyei baengc mienh, tov Ziouv Zaangc Diex nyei qaqv. Baamh mienh nyei qaqv kaux maaih wuonc, maiv dungx hnamv kaux duqv ganh. Kaux Ziouv ganh laengz jiex nyei waac, sienx longx Ziouv hingh win-wangc. Oix zuqc longc sienx fim tov ninh, ei Ziouv za'gengh duqv hingh. Zoux Ziouv Yesu nyei baengc maanc, mborqv jaax nyei jauv se nzengc. Ih hnoi mbuo mborqv nyei domh jaax, Tin-Hungh tengx mbuo duqv hingh. Haaix dauh haih hingh jiex Saadaan, Ziouv duqv hingh jiex nyei ninh, yaac duqv caux Yesu dongh yiem, yietc liuz duqv caux Ziouv gunv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.